bleiwe gär heiheem. Ech si scho laang hei. Mich motiviert am meistens, dass ich mit Menschen arbeiten kann, denen Zeit schenken kann. Wenn die einfach nur Gespräche brauchen, da bin ich für die da. Wat fir mech wichteg ass, dass de Client sech wuel fillt an sech sécher bei eis fillt, dass e gären ëmmer erëm zréck kënnt. Ech hat Angscht fir ze kommen. Si hu mer gutt gekracht doheem an ech hat mer du scho virgestallt, ech kënnt net méi heem goen. Mir probéieren am Foyer de jour hinnen ze weisen, dass et net eist Zil ass, dass se vun doheem fortkommen. Am Fong geholl erlabe mer hinnen, dass se esou laang wéi méiglech doheem kënnen liewen, ob se alleng liewen oder mat de Famillen. Et ass eréischt komm, wéi ech e bësschen hei war, du hunn ech gespuert, datt ech net eleng war. Mir hu Leit, déi am Ufank eemol an der Woch kommen a mat der Zäit wëlle se sechsmol an der Woch kommen. A fir mech ass dat eppes Positives. D'Leit si super gentil, et ass angenehm. All Client ass anescht, all Client ass eenzegaarteg a brauch och ëmmer eng individuell Betreiung. Direkt wollt ech mäi Mann ni an e Fleegeheim ginn, aus Respekt virun him, dat hätt ech em net wollten undoen. Mäi Mann ass immens konzentréiert hei op dat Haus, hie kennt d'Geräischer vum Haus an e reagéiert och dodrobber. An engem Fleegeheim, also ech weess net wéi dat ausgaange wier. Wat mir do am wichtegsten ass, dat ass, datt dat net ënner Zäitdrock geschitt. Mir mussen eis déi néideg Zäit huelen, fir eis ëm déi Leit ze këmmeren. Si brauchen einfach eng roueg Führung, eng roueg Hand. Si mussen do ofgeholl ginn, wou se stinn, an dat muss eng ganz roueg a frëndlech Ambiance sinn. Wat mär immens flott gefält un deem Beruff ass einfach de mënschleche Kontakt, well een ëmmer nei Leit kenneléiert a verschidde Leit iwwer Joeren da kennt, wou sech wierklech eng gewësse Bezéiung opbaut. D'Erausfuerderung ass awer och, ëmmer nees nei Aktivitéiten ze fannen, sech nees nei op d'Clienten anzestellen. Ech gesinn dat wéi meng Famill. Ech schaffe elo scho puer Joer hei an ech kommen ëmmer erëm gär zréck. Ech sinn hei doheem, si jo laang genuch hei. Mir hunn an der Gemeng Nidderaanwen scho laang d'Devise Al ginn muss schéi sinn. Duerfir hu mer eis och zum Zil gesat, datt déi eeler Leit sou laang wéi méiglech kënnen doheem bäi sech wunnen. 1989 ass de Syrdallheem vu 4 Gemenge gegrënnt ginn an duerfir si mer déif verwuerzelt mam Syrdallheem an ass ee wichtige Bestanddeel wat och den drëtten Alter an déi Leit vu 50 un am Club Senior ugeet. Déi 4 Grënner waren dervun iwwerzeegt, dass en Aide à soins bei eis an eise Géigenden noutwenneg ass an hunn doropper hin d'Decisioun geholl fir dat an d'Liewen ze ruffen. Do war een Zil gewiescht, datt ons Leit, déi ëmmer méi al ginn duerch Medezin a sou virun, esou laang wéi méiglech doheem an hiren eegenen Heem kënne versuergt ginn. Well eng Demande do war, ass d'Extensioun relativ schnell op d'Gemenge vun Duelem, vu Weiler-la-Tour a vu Waldbriedemes komm. An duerno sinn der nach aner Gemengen och bäikomm, d'Gemeng vu Bous, vu Lenningen a vu Roudzier. Nieft dem Volet Aide et soins ass eigentlech de Club Senior dat, wat virdru kënnt. Dat heescht, do sinn déi Leit, déi nach komplett mobil sinn. An ech fannen ergänzt dat, wat mer als Syrdallheem kënnen ubidden, ideal. An esou hu mer eigentlech praktesch 50 plus alles ofgedeckt, wat mer an deem Beräich do kënnen ofdecken. De Club Senior ass eng Plaz, wou d'Leit sech solle begéinen, Spaass hunn, Bekanntschafte kënne man an nach e bëssen aktiv och bleiwen, jo. Mir organiséieren awer och ganz vill Visitten an Dagesausflich op alles wat kulturell ass. Unser Clio steht im Mittelpunkt, der uns anvertraut. Ech loosse mer alles gewäerden. Ech fille mech wuel. Wann ee mat Leit schafft, muss een Häerzblutt hunn, et muss ee sech engagéiere vis-à-vis vun de Leit. Meine Kompetenzen sind individuell geplante Pflege, aktivierende Pflege, spezifisch und bedürfnisorientierte Betreuung und Beratung, indem wir auch Angehörige einbeziehen. mit dem zusammenarbeiten und berücksichtigen auch die Kenntnisse von denen, die wir auch in Betreuung einbeziehen. Nieft hirer Basisformatioun als Infirmier, Aide-soignant oder Aide socio-familiale hu se natierlech och ëmmer d'Méiglechkeet vun eis an deene Beräicher nach forméiert ze ginn, wou se nach deen een oder aneren Defizit hunn. Mir kennen all eis Clienten ganz genee. Mir dokumentéieren alles vum Client an eisem elektronischen Dossier. Mir schaffen biographesch mat Biografieaarbecht. Mir wëssen, wat ass do an der Vergangenheit geschitt, wou musse mer usetzen. Ech hunn och e Gefill, dass se net nëmmen iwwerflächlech, dass se net nëmmen hiren Job maachen, si hunn och Gefiller. Ech hu wonnerbar Kanner, ech däerf näischt dergéint soen, awer si hunn och Recht un hiert privat Liewen, sou datt ech ganz frou sinn heihinner ze kommen, fir net de ganzen Dag eleng ze sinn. Bleiwe mir jo esou vill Stonnen am Dag, déi ech zur Verfügung hu, wou ech mech kann organiséieren. Déi Fräiheet hätt ech net gehat, wann hien an engem Fleegeheem gewiescht wier, hätt ech all Dag bei him an deem Heim do jo verbruet. Eng Blimmchen mat P. Päischtréisel. Haut ass en Hond do, da maache mer mam Hond Beweegungen. Ech hunn dat gäre, Beweegungen. Duerch seng Aarbecht entlockt en dem Client Aktivitéiten, Beweegungen, déi een am normalen Alldag guer net méi géif maachen. Esou een Hond, hee weckt och immens vill Emotiounen an d'Leit kënne sech aloossen op heen an d'Clienten, déi kënnen hien heemelen a si kënne mat him schwätzen, si zielen him hir Suergen an dat ass dat, wat den Hond am Haus ausmécht. Mir schaffen am interdisziplinären Grupp zesummen, dat heescht Infirmièren, Ergotherapeut, Aide-soignanten schaffen op engstem Terrain zesummen. Do kann een einfach direkt usetzen, wann e Problem ass. Do kann een och mat engem klenge Bobo bei se goen. Jo, a mer babbelen. Mir si ganz ënnereneen eis, also mir sinn net ofgeschloss an dat ass ganz fein, ech kann net anescht soen. Wa mer Iech net hätten. Da wär ech condamnéiert. Da misst ech an d'Surgie goen an dat géing ech net aushalen. Ech hunn ze vill hei erlieft, Schéines, fir dass ech géing gäre fortgoen. Doheem ass doheem. Also ech mengen, dem Mënsch geet et vill besser, wann en an senge 4 Maueren ass. Eng vun deene ganz groussen Erausfuerderungen ass d'Integratioun vun net-Lëtzebuerger Matbierger. Et kommen aner Krankheeten op eis duer. Mir wëssen alleguerten, dass d'Demenz e grousst Thema ass vun der Zukunft. Mir wëllen eis also och op deem Thema spezialiséieren, also nach méi maache fir de Kompetenzberäich Demenz. Mir sinn och der Meenung, dass mer eng gewëssen Autonomie behalen. Mir musse méi Leit astelle fir d'Zukunft, well d'Servicer ëmmer méi anspruchsvoll sinn. Mir wëllen eng gutt Qualitéit bidden. Si sinn eng zesummegeschweessten Equipe an dat mécht dann eben aus, dass och déi Aarbecht déi Qualitéit huet, déi se muss hunn. Mir sinn natierlech bestrieft, datt dee Syrdallheem och no 25 Joer weider fonctionnéiere kann. Wou Reparaturen noutwenneg sinn a Verbesserunge maache mir dat selbstverständlech vun der Gemeng aus mat. A wann eng Vergréisserung noutwendeg ass, wäerte mir dat och gären an Ugrëff huelen. Well et virun allem och säitens vun der Politik gewënscht ass, fir d'Leit esou laang wéi méiglech doheem ze halen, ënner gudde Konditiounen, eigentlech an deem Ëmfeld, dat se kennen, wou se sech wohlfillen, an dann natierlech duerch déi Servicer, déi se brauchen am alldeegleche Liewen, musse kreien, och kënne gutt ënnerstëtzt ginn. Wéi gewosst a steet am Regierungsprogramm dran, datt mer wäerten d'Assurance dépendance, d'Fleegeversécherung hei zu Lëtzebuerg, no 15 Jor exzellentem Fonctionnement, enger Reform ënnerleeën. Hei lafen déi politesch Diskussiounen, wou d'Richtung eigentlech ginn ass a wou mer virun allem elo mat allen Acteuren um Terrain kucken, wéi mer déi och kënnen an der Praxis richteg ëmsëtzen, an dat virun allem als de Mënsch am Virdergrond. D'Centres de jour wäerten an Zukunft ëmmer méi wichteg ginn, allerdéngs musse se sech och adaptéiere par rapport zu deem, wat gebraucht gëtt. Wann d'Populatioun ëmmer méi al gëtt, da kommen natierlech och d'Demenzkrankheeten ëmmer méi op. An och do muss ee sech adaptéieren. Mir mussen awer onbedéngt d'Leit erauskréien doheem. Dofir sinn d'Centres de jour immens wichteg, dass d'Leit net eleng doheem sinn, mee dass se eng Aktivitéit maachen, eng physesch Aktivitéit, déi hinnen och zegutt kënnt, fir ebe gesond méi al ze ginn. Och déi Leit mat an d'Centres de jouren integréieren an Zukunft, déi auslännesch Racinen hunn, déi vläicht kee Lëtzebuergesch schwätzen. Den intergenerationellen Dialog soll gefördert ginn, mee awer och d'Formatioun ass wichteg vun den Encadrants. Souwuel déi Leit, déi sech ëm demenzkrank Leit këmmeren, mussen déi richteg Formatiounen hunn an déi richteg Formation continue, wéi awer och d'Familljememberen, déi Ënnerstëtzung brauchen, fir kënnen d'Leit esou laang wéi méiglech doheem ze encadréieren. An da muss ee sech och d'Moyene ginn. Dofir sinn d'Centres de jour immens wichteg och fir d'Leit dann do opzefänken, dass se awer och erauskommen an dass se och Freed hunn um Liewen. Mir dreemen all dervun, éiweg jonk ze bleiwen an trotzdeem ganz al ze ginn. D'Syrdalheem asbl huet bis elo a wäert och an der Zukunft vill Leit hëllefen, sech deen Dram z'erfëllen. An dofir wëll ech als Buergermeeschter vun der Gemeng Schëtter am Numm vun alle Biergerinnen a Bierger vun deeër Gemeng, der Syrdalheem asbl, villmools Merci soen fir déi formidabel Aarbecht, déi si mat hirer Ekipp, mat alle Mataarbechter bis elo geleescht huet. An ech wëll hinnen och no deene 25 Joer fir d'Zukunft alles Guddes wënschen, well si erfëllen eng enorm wichteg Missioun an onser Gesellschaft.